Młyn, jojem we wierzchłewie, jak to z Webzero, mój gebur stachłewie filmik z 5 sewnika łąścigłe roku, to z tamto starna by było to gardzeście, ja ci ją pokazywał, tu jem kawał krzet i tu jeden colhaus, teren mają zatacony tyma tacima zwankłe szczylnyma rytama, jo, to taci no fajny placyk, hecy nie wiedno, nie fajn, bo czasach weskiwają na jeżdżeni, a ci ma tam terenowymi autołama, a częsty prosto ktoś tu na kwadach przejeżdża. Ale to je tako z te dzienkach ten naprowadzę do takiego mylu, teren teraz był mnie drodzi i wiaci jest teraz często łydywał. Oni nie jest ni żadną tam prywatną sprawą. Oni nie jest takim myla zataceni z świątnicą dedani, bo oni tysiu tam rozjachuny przez kwadę, przez ledzy jacino prosto tyś łedkredl ten plac i uznali, że oni tyś fejn, ale uznali, że wystawią płesę co z wici w tym placu jak kłepica kneplów, co jemy w zwykłu. I dlatego nie taci jaci był czedes, ale chcę pokazać jak to było, co tam płyłe powiedzieć, no po prostu mam tak ci leść na to. Tu jeszcze widzę ten deptownik i ta szaseją, ale tu już zaczyna taci bardziej dzewi teren, nie? Ja tak całej tej trasy nie będę pokazywał jak tu jest idzie, bo to wiele tu jest błota, wiele innych takich przeszkód, zywadów, jak sobie łemijo, to nie wezdzie fajnie na filmiku. Ale pokażę tak, tu jest taka górka, tam czasa pasą kłenie, bo tu jest tako stanie, taka stadnina i tam są konie i tu jest pasum czasa za tą górką, za tymi drzewama. Tu jakie kłepnie, jakie zema, to tu jest do sapszeńc. Teren nie, ale nie przez to, że tu coś się taciło jakoś, nie wiem, łeda tysie, bardziej tak ci nie wiem, no taczko rozmikło zemia. Ale teraz tu jest sklepicą płekrzyw, nie? No lży, co by szło pszenic, to tu jest taka stedzienka, nie wiem czy dobrze widzę, ale tu jest taka stedzienka, tam by szło jakoś duńc, tam my tych płekrzyw no mniej, ale i tak one są i myślę, że nie dałoby się pszenic nim nich, ale jak tak płekrzyw nie ma, to i one nie rosną, to wtedy tu idzie pszenic i co tam może na ta górka wlec, choć i takie wtedy kył i ten kył też trzeba pokonywać, które się tu wszystko trzeba pokonywać, bo jak jedą to peżna zekłe i co ciekawe to mnie tak peżna cesi, że tu nie jest dobrze wyjeżdżony, nie wiem, tak z 2-3 lata nazy, to tu jedno ta trawa była wydeptona, bo tu tima kwada ma jeżdżele, a teroni. Dobra, za sztut pokażę, występny parcek. To nie są kłenie, to są zwyczajni mieszkańcy tych łekłelów. Ale piękni. Jo, no pewnie będziemy im może przeszkadzać, pewnie ich straszyć, ale nie jakoś tak baro, nie będę za wiele krzyków. Ale chcę im pokazać, w tym sztuce to już zaczyna taci part tego mylu, gdzie jak szedł, to był w tym sztuce welny. Bo tu mnie nikt, ni żaden człowiek nie widział. Tam jest ta szaseja, ona nie jest jakoś tak dalek, ale tu nawet zemu to te wszedł ci krze, wszedł ci drzewa, a taci irtiu mnie ta całe, że tu ni żaden człowiek mnie nie widział, nie? Ten plac za ciebie ida, w nim tak fajnie w jedno słońce świcało, to dosłownie tak sfarzeło w każdą porę roku, nie? Nie wiem jak to było, ale tam w jedno, mnie tam w jedno było gorąco na tym placu i jest tam rozebloką, nie? Ale rozebloką, nie bluz, że bluza stygnął, nie? Jest tam poprywze rozebloką, tak jak napie gleście, a może się zdarzyło jeszcze 2 jeść bardziej. Hehe. Tu jest czedes mu płetkony taką sarna białą sarna.
Zjedzmy to w pamiątce sedzi. Biało sarna, nie? Między innymi sarnama, ale ona prosto tak stojała i to nawet blisko. Nie przestraszała tak do razu. Nie. Jo. I to poprowadzuje taki plac, gdzie ledze nie chłedzele. Gdzie tych ledzy nie widzą, ja tych ledzy nie boją. Dobra, tam pewnie ty szasejci je widzę, okej. Ale to mnie nie obchodziło, bo tu nikt ten plac nie zrobił. Poprywdzę, ja cię czeku, ktoś może przechodzić z bandzę, ktoś z bandzę spacerował, nic. A potem tu zaczęli jeździć na kwadach, nie? Potem tu zaczęli jeździć na kwadach. Nie, że jakaś była akcja zorganizowana, znikwić dzewi, tereny dzewi uroczyska. No prosto zaczęli, nie? Tu tam widzę chęć. Nikt tu nie zdrzył. Znaczy tu ja może sami tak nie rozblokował fest. Bardziej na tym placu, gdzie było ciepło i gdzie słońce świecało. I ten plac co nazywał Swaroziezna. Swaroziezna. No to było tak ci uroczeskie. Lecantujec świata. No pewnie takiego płegań ścigłe. Wajbu płegań ścigłe ustawy tam było. Swaroziezna, to tak nazwał, ale też że tam prosto to słońce swarzyło. To je tu. To je ta Swaroziezna, gdzie mnie w jedno głerunc było. Tu je taci wecanty, tu je wykryczowany wszystko, ale to tak nie było, nie? Tu było las, były drzewa, taci wysoci. Taka była scena tych drzew. Jo. Tak tutaj to był pewnie inny klimat tu, nie? No tu jest odzajało wszystko. Tu je opłyteką zwierzęta. Tu je opłyteką sarny. Jelenie? Nie wiem. Myślę, że nie. Myślę, że tu jeleni nie ma. Ale через to staciło wyrazno wiksigłe sarne. No a nie wiedziało to za łosa było. Więc myślę, co to je. Może kuń uciekły. Może uciekły kuń. Te chaszcze były pewnie mniejsze. Tu je widzę tych takich chujk. Tych chujk też nie było. To było pewnie mniej tych krzów. Ale je tu i wełtości tworzył. Je to wełtości budował. Je to raczej taci kłapice dziwny. Je to z głębą dypą po lasu latał, chwalił Świętowita. Nie no, z tym Świętowita to szkwarteja. Chyba ją nigdy wziącym nie był, ni żadnym nełe płegana, ani jem takich chudbów nie miał. Ale taci łódbę nie garnianty za młodego za knopa jem miał, że jem. Tyle prosto nikt nie chodził. Tu mnie czasem tak gorąco było, że osa i rozobloku, nie? Prywdzę. Tu tego ciasto nie ma widzieć. Ciasto tu nie ma widzieć, że tu je stegna. Tu jest stegna. Jak nie była aż tak zarosły, no to je widzieć, że tu tych kwadów nie było długo. Nie? Tu tych kwadów długo nie było, ale no nie ma cweku, żeby jem sobie bardziej zbliżył. Choć je tak widzę, tu jest taci zagłębieni. Może o tak pokyżę, że tam jest taci zagłębieni, bo tam jest taka mała rzeczka. Której nigdy nie było widzieć, ale było widzieć, że ona tam jest. Bo jak się tam szło, to było, to się zabredało w jedno. Tam w jedno się zabredało. I ociedes, słychita. I ociedes tam naskładał chrustu. Ja tam naskładał chrustu, kneplów, wietwiów, róż. Takie drzewo było zwrócone, to ja z niego rwał i no jo. Ja ją tam wrzucał, nie? W ta rzeczka, gdzie tam tak było do zabredania, tak zabredać zeszło. Ja żem zrobił taki młestk, nie? Taki młestek jem zrobił przez ta rzeczkę i tam było można iść z dali. Tam, gdzie są te pastwiszcza kłęści, no i tu nie? Tu nie ma tych pasników, one się tam przód kończą, bo tam między tymi pasnikami, a tu takim westrówka, no to ja powiem taki westrówk, bo tam dali je drego, rzeczka, kamionka, nie? No, rzeczka, to jest richtig rzeka, kamionka, jo. No to na tym tu westrówku, to już coś tak chodził, teraz nie wiem jak się na nie dostać.
Ja myślę, że wiem. Ja zaraz jakieś, nie? Ja tam będę szedł. Tam ty się tak ci koł, ale tam je ten grozno ten koł wezrzi, ale tam jest pszenicy. Ale tam tyś co chłedzą. Ja tu wiele czasu spędziłem. Jak ja był młodszy, nie? To ja wiele czasu w takich dzewach, wierzeszczach czasu spędziłem. Ja sa tu myślał, ja omedlił sa, czasem czegoś słychał. Na mobilce czy na czymś. Czasem coś czytał, a czasem nawet co książka wziął, czasem coś pisał. Wziął so heft. Teraz ja wiedzę, pewnie ja tego mniej. Ale póki tym był we strzydnej szkole, to mnie się to często zdarzało. Strzyta, jak to piękne jest. O. No, ale to już nie jest to samo. Tu aż tak bardzo to nie swarzy to słońce. To już nie jest ta swaroziezna, nie? Nie wiem, może jak było ani tych drzew nie wcale, to by tak było. Nie wiem, jak to zajało. Może mnie co tak zdywało, może to było jakieś moje schizo, tam wie to, ale nie. Ale ten placik, on teraz był naprawdę czarowny. Dało się nim uroczyć, jakby jakiś, nie wiem, rodny, kwestiu, kwelści, rodna, polsku cerciew, albo nie wiem, albo jakiś, może kaszepści, pomierści, rodno wierci. Organizację tu chciały zrobić jakiś plac kultu, to też by szło. Ale mięsa zdowo, że tu widzę kneple, jak jeszcze ja tu nas noszą. Może nie, ale mięsa zdowo, że jo. No, może bez, czemu nie? Co? Jo. A tu jest zdrzeta. Teora ja idę do tego placu, gdzie stojały te wysokie drzewa, co tak pokazywał, nie? A teraz powecynony w siatkę. I tam dalej jakiś płot postawili. A to jeszcze tego płotu nawet tam nie było. Nie wiem, kto to robił, nie interesuje mnie to, ale w każdym razie zapisali ten mój placyk. Ja ci chładzę, ja ci był taki mój prywatny, choć myślę, że tu niech karneledzy też może chładzele, nie? Ale w każdym razie dla mnie to był taki prywatny placyk, uczeczci ład wszedłe, ład cywilizację, ład drodze, ład szkołę, tym bardziej ład wszedłe. Tu ja był sum i tu ja mógł wszystko, nie? Dosłownie wszystko robić, co bym co zamarzył. Ja mógł tu wziąć knepel, wziąć ci jaką wietę, zabawić z rycerza. Tak jak sa za jeszcze takiego małego knepiśka robiło. Teraz też w to mnie broni, nie? Jo. No widzę, że tu chłodzone nie było. Jakoś. Nie wiem, co się stało. No teraz wicy było tego jeżdżenie tymi akwadama, autołama nawet. Jo. A to już nawet teraz nie widzę tak richtig, gdzie tu taka stegna była. Bo na to swaroziezna, nie? To tyś były dwie stegny. Jedna tam tak dołem szła, ale tam na dole to teraz są no teraz są te żygówci i one są teraz tak ci fest wysoki, tam jedno była fest wysoki żygówci, tam szło nic, tam zaszło jak była kłepnie, nie? I tam nie było ani śniegu, ani nic, bo jak był śnieg, to było zawalony tym śniega, ale jak nie było, to tam szło nic, a bezpiecznie było tak górą, chłecy, tak w czerwińcu to było na górze, no bo je wiedzą, no bo w czerwińcu to te majewi bunczci latały, majewi, ale u mnie to wiedzą jakoś w czerwińcu one aktywniejsze były. A w czerwińcu to był też taki czas, gdy się chciało tak wychodzić, bo widzę, szkołowego roku, albo już barok tego końca, widzę się wychodziło buten, nie? No, to wtedy one najbardziej się wyznaczydowały, a w maju jeszcze tak nie, bo w maju to jeszcze coś tam trzeba było robić. Jeny, co tu się dzieje? To tu tak nie było.
Tu jest takie drzewko je. To drzewko, które rosło na stegnie, po środku stegny. Czy to idę jakąś stegną, czy nie? Co to jest? No dąb chyba, co? Chyba. Nie to. Tu jest szła stegna. Tu jest szła stegna i ona ty się zarosły. Kulio w tym placu nie był. Nie wiem. A teraz jo ida? Ty to ten las rosł, jo, bo ja to widzę, czysto tacy mają młody sadzonci. Młody chujci, wysadzony w cyksa, z zybia, z wrycą, zadzywą coś. Ale mnie sam humor do razu uprawił. Bo jak ja tak chodzę, nie? Był taki czas, że nigdy do domu nie wychodzą. A jakoś tak w gimnazjum w jednym sztuce mnie się tak uwidziało, na szpacery chodzić, nie? Ja bym często chodził po takich placach, co bym ich jeszcze nie znał. Tu ja w nobleści mokłelim. I było taki, że po prostu jem szedł, nie wiem gdzie. Nie wiem co mam pod nogami. Kuli razy jem w podpłekłele nawiać i z błoto. O. Tu widzę kawałek tego strowu. Płaci normalno szłachłedzec i to też, bo taki plac gzeledze nie zazirele, nie? Stamtąd to nowezi, jak sa ta kłenie pasłe, to może będą zostać dozdrzałe, nie? To te kłenie jo. No i sarny, jak były sarny, jakieś tam wilczy zwierzęta, błacone, trurlycze, to tyle było. Ale człowieka ani żadnego. Ja teraz nie wiem, czy ja teraz zgubił ten plac, gdzie szło na ten Westrówk pszeńc. Nie wiem. To tak wita. I wtedy już był pod ceskę takich kłezackich fantazjów. Był zafascynowany łegnia i miecza, nie? Senkejca. I tam tego ja sobie marzył. Tego jest tak. Chodzę sobie myślał, o tu seć by szło zbudować. Taką po amerycką. Ojem so wydarzył, że i jeszcze w technikum, jak jem tak pewnie tego jakaś się przyścigła, no to tu jest napisał taką balada. Balada, ale takich po kasiepsku je napisał balada. Ja nie pamiętam jak ta balada była. Wiem, że ta balada była szło znaleźć, ale do tego placu w internecie nie mam przystępu, jeżeli on jeszcze istnieje. Ale wiem, że ja miałem zapisany. Na żadnym dysku tego nie mam zapisany. Nie wiem, może Czesław Twerza ta balada, bo mnie cała nawidzała. Choć wtedy mój Kasiep czytać Lechy był. Ale w każdym razu napisał taką balada o takich, nie wiem, jakich z takich stwerach, takich kuntorowatych. Jo, myślę, że to były kuntorze, jo. O ich pozwał kuntorze w chłopskiej personowej fermie. To były takie kuntory, ale takie bardziej ledze kuntory, witaj, jest taki no tak jako chcemy rzeknąć rasa fantazji, nie? Wymyślona tak często przeze mnie, że kuntorzy i że oni tu byli, że oni mieszkali na takiej swarozie i że jest tak dawno nazad to z Gardześcia, inspirowanego prawie tym wierzchowściem Gardześcia, przeszedł taki chłop i oni go tak wesusele jakoś z tym tak grele z nim na taci erd, że wszedł ci soci z niego wedobele i nie było chłopa, chłop z dzinun i nie chodzeta na ta swarożezna, a jak chodzeta to porzuca ta wszelgą nydze, a co staczyło to było, nie? I to no taka fajna balada, to tak fajnie było napisane, nie wiem, może cię mnie się wdarzy, jak to mogło iść, jakoś słed twerza. Ale jo, ale to były taci czasem moich pierwszych prób z kaszebizną jeść, nie? W technikum, bo ja w technikum zaczął uczyć kaszebścigłe na gwestną ranka. O. Myślę, że ten placyk, o jakim godał, że na ten Westrów szło pszeńc, to już je dawno za mną. Zrzeta przez co ja muszę tu przedzerać, nie? To tak było nie było. Tak tej tułę nie jeżdżę.
Przechita, to jest coś pięknego, takie rzeczy. Odwiedza, taci place, taci mole, jereszcza, łabizny, jak u pestci. Łabizny. I ta, tery to jakoś leska przemknieni. I od oni, ty mnie pikosy ja pajzą, daj pynaru w Locku Lajsku, nie? I wtedy ona na myjdze, nie? I o tamtego. Ja rozprosto mi pajzum i tego, i ja rozpłaszczony rzec lesci mogę iść zacna zapowiedzce. Aj. No piękno tu jest. Bo tu już tak nie mają powiedzone tych drzew. No. Ja się zgubił, nie. I tu w tym sztuce, za tak wyprywdzę, próbuję przepłemnieć co, przebaczyć. Jaki to jest plac? Tu widać takie drzewo. Stoci ma krzewi, ma wietwia ma. Może ono kiedyś miało więcej tych wietwiów. I one były na tyle gęsty, że tu jest zachronił przed deszcza kiedyś. Na tym Łestrowie tam dali, to był jeden taki placyk, na jakim je kiedyś sadzą w deszczu i odmawiał różańc. Ja żem tak do ciasta zmłeknął. Bo to tak tyś taki deszcz był taki fest. Ja wiem jak to brzmi, ale to dowodzi z wyobrażenia jak moje młode lata wezrzały. Do takiego knipa, nie? Takiego jeszcze celutka. Mniej więcej tak wezrzały. Że sobie szedł, odmywał różańc gdzieś na takim zabetym ledzy, ale nie błega. Na tym takim zabetym ledzy. O mylu jem odmawiał różańc, aż jem cały zmłeknął. Twoje nie przejdę. Twoje nie przejdę, tu są zawiolki trowe. A czy mogę próbować, ale... Spróbuję tyle. Tue. To jest to drzewo, pod jakim sobie schlewu, bo deszcz padł. Tu jest tak naprawdę jest gęsto. Zobaczcie. Taki gęsty to jest te wietwie, to jest jakiś iglasty, nie? Jest tyle czasu teraz spędzywał buten po tych lasach, a ja nawet nie wiem sztanza czy to jest drzewo. Bo kto mi mógł rzec? Kto mi mógł to rzec? Na mobilce tego nie sprawdza. To są są aplikacje do poznawania rozcenów, ale one to tam nie zajają. To tam mnie jedno wielkie cygaństwo. A w szkołach nie uczą takich rzeczy, nie? Znaczy, to tam wieta, próbowali, nie? Ja miał takiego fajn biologię. A wcześniej też od przyrodę, w sumie nie, od przyrody. Od biologii miał w ogóle fajn szkolnych, w jedno miał fajn szkolnych, ale ten od biologię na ją zabierał tyś na taci wanodzi do lasu, kiedyś nawet z lornetką i nam pokazywał, nie? A to jest taci, że to jest trajujący, a to jest, to tu może to zobaczyć takiego ptocha. A to nie jest trajujący. A to nie jest trajujący. Czy to jest trajujący? Czy to jest trajujący? Te ci malene są. Czy one są trajujące? Ja nie wiem. Ja nie wiem. Zdaje mi się, że nie. Zdaje mi się, że nie. Dobra. Jak coś, to jest mój słynny filmik. Szmaku belno. Szmaku belno taką malena. Okej. To moje żwice tak żegówków, to one są weź jak jo. Ty też nie przęda. Zaszczepony. Tam ci kuntorzy mieszkają i oni płesele te żegówci na sól. Oni myślą, że to sól z tego dy.
te kuntorzy, nie? A jak chyba tam chcą przęć nim tych żigówków, to oni by mnie tam wysysali do ciasta i by zamiast soci wepil. Tak by to było. Tu ja po jakichś takich knoplach chodzę. Nie wiem co tu jest działo. Nie wiem, co jem z cechita. A tam man szirkłe po znowu świat. I przyjdzie ten les, nie? Ja mu rzekna, rabuśniku nie kradze. Rabuśniku nie kradze. Rabuśniku nie kradze. On, a nie. Jo. Ale no mnie małpę faleje. Małpę nie mam. Taci wewrót. Taci wewrót. Ciedes, nie? To ja bez zaraz do tego, do roboty zabierał. Mnie tak kusy nawet, żeby teraz to zrobić, nie? Jo, jak widzą taci wewrotę, to już zaraz tu widzą scena, żeby wita. To zabrać. Knepla łedrzecec, wietew łedrzecec, tył tego kłeżenia jakoś spiło was, tak jak sadało z kamienia, bo ja nigdy tu nie broni żadnych narządów. Ja ją to tak łestowiał, nie? Znaczy tak jem to czascił. Co z tego robię, jest taci no albo to taci szałase, nie? Taci heczci w lasu, albo taci gniazda gryfa, jakie wam ma tam pokazywał, to mieliśmy lasy. I taci rzeczy robią. I teraz my też kusy, żeby to z takiego zrobić. Nie wiem, gdzie jem. Czy wrócę do domu. A to jest taki plac, że jak biją złene w klasztorze w Zamiartim, to je ciec. No. To jak coś to gładzenach terna je, to jem wiedzą. Jak to by miało być tak do pełni, nie? Pleśka pełni, to jak było pełni, to je wiedzą. Na przemiar. Dobra, jak nań darga na ten Westrów, to póki a jak nie, to nie. Ale tu tych malenów je widzę, a jak ci one są słodkie, a ci miodny. Dziś żadne łegardowe tak nie szmakają. O! Typ stąpny. Taci molinci, widzę ta. Ale to je lepszy jak wszedłe. Jeżwicy. Tu nie wszystko co zepsało, bo teraz tu taci maleny nie rosły. Albo ja ich nie widzą. Ale teraz widzę. Im. Nie jedzę ta do wierzchowa, bo my wszedł ci malene zita. Zakys w wjeżdżaniu do wierzchowa. Tu są te kuntorze. Oni wają tam płebiją za te malene. O. Ci molinci, to trzeba natredzać, żeby wziąć, ale taci dobre. O! Spechita w losiem na taci zwalony samer. To jest na Sachfiundum. Ale ja tu widzę, że na ten Westrów nie wliza. Tam jest drzewo. Powiadaci mnie też lubią biewać. Powiadaci mnie też składał jakieś tam kneple. Nie pety i to dlecie, już sam nie pamiętam. My taci prosto miał rzeczy, że widzą jakieś pateci, zaraz jem brył, zaczął robić, składać.
Co tam układać z nich jak jakiś błeber, co dama budeje. Jo. Ale ja widzę jak tu jest zarosły. I tam przeszedł jeszcze kawałek dali. Jem nalez ten plac, gdzie było to błotkłe. A to błotko to była tak wyprywze darga na ten Westrów. Nie? I tam się nie dało przejść. Tak tej. No nie. Nie powiedziałem tego Westro. Oj. Zysiem się za chwilę. O, ja tam to ci maleny widzę dobry. O, zarobanda żar. Tu są taci, nie? Kulci. Taci kudzielci, ale tak jest sableja. Nie wiem, czy coś jeszcze pakyża. Wyrani. Co to tam? Dyle. Rozwalony. Albo szczęści drzewa. Kto to wie, kto to może heć na drzewie. Za chwilę, czemu z tego nie zleca? Aha, bo ich tu tam strzec. Dobra. Tak jest nieskładno gydum. Ledzę. Tak nieskładno gydum. Czyli nie wiem co sadzeją. A to dlatego, że to tak często nie zaplanowane, to co tych malenów jest też nie spodziewały baczyć. Taci są miodny. Słuchaj ta. O! Dobry. Dobry są. Dobry. Tak z drzew jednodowe strzutka. Czy tu jaciłeś mula nie ma? W takich ogrodowych u mnie w gardze to jednobałe mule. Dlatego ja nie lubię malenów. My do wiele są malenów zjedz. A tam w jedną mulę była we strzutka. Tu nie można żadnych. No tu coś jakby taci jaja, taci mula. Tam dobra wyrzucę, ale to jest jedna chyba 30, ja ci je tu wziął. Będzie wszedł ci wawictwo. Jene, tam jest więcej. O jene. Nie no. Jakie tu jest tuna, to jutro do mnie wrócę, nie? Jakie banda się tak sedzą i se to maliny żar. I te stąd się potem ubrały te opowieści we wszystkich stróżkach i wszystkim tym. Stąd to się wszystko brało. Strości, nie strości. Ale wiecie co, ja mam nadzieję, że filmiku mnie nie wybróci. Jak ja wrzucił ze zjazdu Kasiebów, nie? The Evil Educators, ten koncert, to mnie wybrócało ten filmik na pionowi, na wertykalną orientację. I nie wiem jak to wybrócić, ja bym tak próbował, ale jedno mnie się udawało na weży tak, że była ta horyzontalny, ale wtedy były tacy wiolci pasci, nie? Po bokach. Znaczy czekaj, gdzie to były te pasci? U górę i na dole chyba. Ja co z tego nie wiem, nie? Albo po lewy, po prawy. No co włączę ten filmik, to by czyta, ale w każdym razie były tacy pasci i się ich nie dało remnąć. A ja nagrywał tak, wiecie, takiem trzymał mobilkę, jak teraz trzymam, horyzontalną i mnie wybrócało, nie wiem czemu. No. I tak to było. Jak ktoś wie jak się wybróca, to ci filmicie, ale żeby nie było pasków, żeby po prostu tak tych wybrócać, to mnie rzeczy to. To tam łebycie jak to się robi. I spróbuję. Tak na przykład to, nie? Mam nadzieję, że tego mnie nie wybrócę. Zdrzeć te drzewa wiolci są. A ich tu też było wicy, nie? O, a co to za juma? Co to za juma? Co to za kula? O, słuchaj, to nie, no to jest ten szczyt, gdzie wychydają jakieś strości. Co tam zechce u nich przeczytać smerzy. Rozmaity lasowy strości, czy z łerówc mnie zabierze. I on po mnie idzie. Brawo i to.